Құрман дұсар, екшәмі күннің кешкі сағат 6-да шоу біздің шыраттағы шығарылышында. Қонақта бізді Альберт Исмаил. Бізге қарамағыз, біз қасқылар кейді де, біз түзіпшілерді түгіл, біз малярларды түгіл. Біз ғымадағанда бір нендей ауыр үште үшлемейшек біз. Ләкен ауыр спорт түрлерінің бірсі білен шығырлерінің қарашақ біз. Нені спорт түрі кәнін көресіңіз келсе, шоу бізді қарамағыз, екшәмі кешкі сағат 6. Знать город – это просто. 2GIS – подробный справочник с картой города. Скачай бесплатно на 2GIS.ru. 2GIS – город в твоих руках.